people, some people talk say rest in peace no be for people wey make humanity see shege when dem be dey alive. Well, right now inside we country, inside small small tori, we don touch ground, we don make people dey say na wow. Say this country go see better like this. Now we don dey see the hashtag End Bad Governance movement wey don set to occupy Lekki Toll Gate Sunday, the 20th of October 2024 for the hashtag End SARS Memorial Procession and others. Well, the matter, you no fit forget for our head. No be something wey be say we fit forget, no be something wey be say we fit stop to dey talk about, because when the people stand up to fight for their rights, they were actually put down by government. And till today, the memory of their late demise still dey for our head. Well, right about now, on top the hashtag End Bad Governance movement, and dem don announce say go occupy the Lekki Toll Gate on Sunday, October 20, 2024, to hold a memorial procession, rally, prayers, and all these ones, dem go hold am for the scene wey the hashtag End SARS protesters dem bin kpai dem 4 years ago for October 20, 2020. E go be like say na just yesterday e happen, because we no fit forget the memory. E still dey very much fresh. But if you checkmate the time wey be say e don happen, na like 4 years ago, make you see say e don dey tey small small, but yet e dey do us for our mind like say na just yesterday, yesterday, yesterday na this thing happen. Now, this movement wey actually come out so for this statement signed and issued on Friday by its leaders, Hassan Taiwo Soweto and Oshuba Blessing and Oloye Adeniji. Na im call on Nigerians, especially the youth, to come out in masses on Sunday to honor the people wey dem bin kpai for the 2020 hashtag End SARS protests. We bin know how the issues of SARS take start for this country, and we know say many people don fall victim to those SARS matter wey be say country people come say enough is enough, we no want again, we no dey do again. Then dem come out in the street to actually protest, say government, make una come to our aid. These people don dey do so things wey be say dem no send them to do. But wetin come happen? Dem come begin dey bring them down, collecting their human rights from them, and na something wey pain many people well well. And the movement, according to how e first be, Sunday 20 October 2024, na e go make am 4 years since the protesters, dem actually put them down by the Nigerian army and the police for Lekki Toll Gate during the hashtag End SARS protest wey bin come out nationwide for the month of October 2020. Now, according to the statement, dem say na to honor these martyrs of our collective struggle for liberty, say the hashtag End Bad Governance movement, Lagos State don decide to join other groups victim of SARS and the police brutality and their families, as well as Nigerians of goodwill, at the Lekki Toll Gate on Sunday, 20 October 2024, for a memorial procession and rally, prayers and laying of wreath at the scene of the massacre 4 years ago. Say dem hereby call on all Nigerians, people and youth to troop out en masses on 20 October 2024 to honor these people wey be say dem actually give up their lives for a better Nigeria. Now, this movement, we know very well say e no easy at all, at all. E no easy, because the things wey we see for these people hand by the Special Anti-Robbery Squad wey be SARS, ah, no, e been too much. E been too much. Well, as e be now, wey be say this matter don reach ground, we know very well say these people, dem say dem dey come out and dem dey march peacefully once again. Dem don talk am. Say dem dey come out to march peacefully once again for inside 2024, 20th October. And this one na to honor the people wey no actually live to see today due to say dem dey fight for a good Nigeria. Say also human rights activist and National Secretary of Youth Rights Campaign, Francis Nwakpa, come call for prosecution of a former commander of the defunct Awkuzu SARS police station for inside Anambra State, James Nwafor, wey alleged say e oversaw the kpaing of many Nigerians, especially youth for the state. Now, all this matter, we know say e no go end very, very soon. And at the same time, dem say this Nwakpa alleged talk say Nwafor, who was reportedly summoned by the Anambra State EndSARS Judicial Panel of Inquiry, but he failed to honor that particular summon. So dem dey protect am by political class for inside the country. Hence, e never face justice, and say dem no go gree for am at all, at all. Say dem no go too dey keep quiet for things like this, because na wetin dey make our country dey dabaru 247, na im be this. Anyway, some talk say yes o, it is a very, very welcome movement. Say e dey very, very necessary to tell government and country people talk say we no dey forget, we no dey forget. Anyway, some dey talk say dem no advise anyone to comot for protest. Some talk say wetin dem dey see for front so, say e no clear well well, because e be like say at the end of this tunnel, say the light no go shine o. Some talk say, what of the people wey don collect about millions on behalf of the people wey don kpai? Say whether dem go show for the movement. Some say to make dem stay away from toll gates. Some say so many unanswered questions. Say people need to talk about these things. But dem talk say if you know say you chop money on top people wey don kpai head, make you stay away from this one. Some say to say nobody kpai for Lekki toll gate o, say make dem stop am. When dem don come outside begin talk like this, we know exactly the location wey dem dey follow. But at the end of the day, judgment, everybody go face am. This na the small small tori on top the country right about now. On top the hashtag End Bad Governance and End SARS, now we come dey say protesters don talk say dem go come out on the 20th of October 2024, wey be Sunday tomorrow so, for memorial of the people wey been kpai for inside October 20, 2020, all because of say dem want a better Nigeria. Say dem dey come out in peaceful movement for the remembrance of the people wey been kpai for Lekki toll gate. This na the short short tori inside we country right about now on top wetin dey sup for inside we country. So make you no forget to like and subscribe to dey follow up on top more gist. On top comment section, you fit drop your comments, make I know how you feel concerning this particular movement.